Hmasabik ah caan ṭha, caan sunglawi a ka pektu ka Pathian hmasabik ah min thiang ṭhang si ko seh. Hallelujah! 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 Kai lawm tuk hringhran. Hi bantukin caan ṭha nan ka pek caah hin kai lawm tuk timi te kha hmasabik ka van chim ta ka duh. Caan a ka pektu pulpit committee rianṭuantu vialte nan cungah lunglawmnak chim cawk lo ka nei timi te kha van chim ta ka duh. Hika hin thawngṭha chimtu ding khual zong kan nei ko natein ka ṭhupi kho lo. Bawipa dawtnak hi ka ṭhupi kho bak lo. Cucaah cun atu zan atu chun te hi caan tawi te hi chim lo ahcun Khrihfabu ah ka um kho lo caah khan caan hi ka van halnak si. A ruazie tu ka thiam ko timi te kha a van chim ta ka duh. Kei hi nan ka thei bantukin Khrih CBMC ah kum 17 kum cang le voikhat man pulpit ah hin cang hi ka tlai bal lo. Atu ka voikhatnak si, atu ka hram thoknak si le hmailei cu hi hi ka dirnak ka dir pengnak a si cang lai. Zei ruangah ti ahcun Bawipa thong si. Bawipa dawtnak hi a ngan tuk caah nan hmaika te ka dir kho ve mi si. Caah cun Thiang Thlarau rianṭuannak hi minung nih hi kan thei kho tawn lo. Cucaah cun Thiang Thlarau rianṭuannak hi ka ṭhupi kho lo caah hin nan hmaika te ka van dirnak si. A nai hrawng Khrihfabu nih Christmas le Christmas khan lengkhawmnak te nan kan tuahpiak. Cu i Pathian thangṭhatnak kan van nei tikah khan kei hi Khrihfabu ca zeihmanh tuah khomi ka nei lo nain inn tang te khi ka tuah khomi te khi ka tuah peng. Anatin a dong lai za zan i hla kan van sa khan Jesuh lawng kan damnak ti kan van sak bak khan ka cel lo. Zia ti cun Thiang Thlarau rianṭuannak timi hi kan ṭhu sawsawh ku kan ti zong rian van ṭuan bak ah cun kan ṭhupi kho lo. Cucaah cun Pathian nih ka thinlung te rian ṭuan peng tikah khan Pathian he pehtlaihnak ka rak nei tikah khan anai rawl thlacam kan tuah piak lio zongah khan ka ngei tuk ni ka ngei tuk ni he ka nupi le ka fa hmanh ka hngak kho hna lo. Cu bak cu ka ngei. Thinlung taktak in Bawipa he kan i pehtlai ahcun Bawipa nih cu kan zaangfah hrimhrim. U le nau tuchun nan sinah chim ka duhmi cu caan tampi cu minung duhnak lawng hi biakinn kan phan. Phan sawsawh, Khrihfa sawsawh a menmen in biakinn kan phan. Atu cu Khrihfa sawsawh member sawsawh kan sinak in biakinn a phan ding kan si ti lo. Kan caan hi a tlawm tuk cang. Kan caan caan ṭha kan neimi te hi Bawipa ca hmang u si. Pathian bia zeitin kan ti a zungzal in thla cam u a zungzal in lawm u kan ti a zungzal in thla kan cam kho maw a zungzal in kan i lawm kho maw rian kan ṭuan ni fatin te damnak kan hmuhmi hi ho thong thla si na ruat bal maw unau ruat cang cu cang zeizong te kan tuah khomi hi kanmah fimnak si lo cu kanmah ṭhawng ruang si lo cu Bawipa dawtnak thawng si caah khan Bawipa sinah hi a zungzal i lawm u sih a zungzal i thla cam u sih timi te kha ka van chim duh ma cun Bawipa nih ka thinlung te rian van ṭuan te khan duhnak taktak ka van nei tikah khan rawl thlacamnak te zartani tein kan tuah pengmi an kan hrimi te kai tel peng zar khan ka tlawl lo Bawipa nih a hlan i van chim ko ning law thlacam te pawn ka thiam i caan ka thiam i te khi ka el peng cu zei ruangah ti cun a ralchia taktak mi ka si rawl thlacamnak ah kai tel peng tikah khan Bawipa sin a thla ka cam ve lungtak tein Bawipa ka ralchiatnak vialte ka lak piak Kum 40 leng Khrihfa cu ka si ko. Khrihfa ka si ti cu kai ti peng ko. Anatein a taktak in atu chun bantukin mi pi hmai ah ka dir ngam lo. A hi tluk i a dawtnak sungmi hi ka, ka aupi ngam lo. Khakha kai ruat tikah khan tu chan cu ka si kho ti lo. Bawipa sinah hin kar ka hlan hau. Bawipa sinah hin ka nunnak ka pek hau ti bik ti kha bia khiahnak ka neih tikah khan Bawipa sinah rawl thlacam te kai kai tel veng. Ka nupi nih inn ah ai manh caan papoh thla ka campiak tikah Bawipa nih a thlacamnak a thei. Tuchun ni ahcun fial zong ka ho lo, crusade zong kai ka ho lo. Khrihfabu nih rawl thlacam nan kan tuahpiakmi te kei ka ca cu za tuk. Zei ruang ka ti ti ahcun ka thinlung tak te Bawipa Bawipa ka kawl cu Bawipa ka kawl Bawipa nih a ka a ka zaangfah ve. Tu ahcun kai lawm tuk kai lawm tuk. Rian ka ṭuan zong hi voi dang i rian ka ṭuan. Hmaichih in rian ka ṭuan ka tu ka si ti lo. Rian ka ṭuan pa zong hin ka ṭap kho. Rian ka ṭuan pa zong Bawipa Bawipa hai bia kai rua kho. Bawipa nih bia van ka rua hla in bia ka rua zeimaw caan ah ka ṭap bu rian ka ṭuan ko. Atu Whole Food ka ṭuan le Whole Food ka rian ṭuan ah ke CCTV check hna selaw lam kul le keimah te hla ka sal ka lam zon ka hmu lai. Zei ruangah Bawipa sin kai lawm tuk cu te. A zungzal i lawm u kan ti cu te. Hawi dawt a zungzal in nai lawm kho ve maw? I lawm cang usih. Bawipa sin ah thla cam usih. Bawipa nih cu kan zaangfar hrim ko lai timi te kha van chim tak duh. Pakhat te Bible ka van rel ta lai. Rom cakuat dal 13 caang 11nak khin a dong tiang ka van rel ko lai. Atu caan hi caan zei caan dah a si cang ti kha nan hngalh. Nan hngalh caah hihi nan tuah awk a si. Atu cu nan i hlo awk caan a si cang. Zeicahtiah khamh kan si lai caan cu kan rak zum ka nakin kan rak zum ka nak khan atu cun kan nei deuh cang. Zan cu a dih dengmang cang, khua a ceu dengmang cang. Muihnak thil a simi tuah kha ngol cang u si law, ceunak chung i raldoh awkah hriamnam kha i lak u sih. Chun ceu i a ummi bantukin nuncaan dawh in nung u sih. Aukhuang cercu in um hlah u sih. Rihai in um hlah u sih. Nulepa sualnak tuah hlah u sih. Zaanghngal loin um hlah u sih. I si hlah u sih, i naa chaw hlah u sih. Bawipa Jesuh, Bawipa Jesuh ziaza tu kha i lak u law pumsa duhnak tuah kha ngol u. Ka chim duhmi cu nai thla kan van cam lio ah khan hika hin a ka hmumi cu nan um ko lai. Lungtak tein Bawipa ka kawl tikah khan caan sau lai caah a vei ka mang te pawl cu ka chim ti la lo mu. Ka mang te pawl cu ka chim la lo hika kan van dir tikah khan ka thinlung ah rian ṭuan tukmi cu Bawipa kan caah thi thawṭhan ni van si tikah khan lungtak tein duhnak rak nei tikah khan Bawipa kan kei, kei ka ca i a thinak le a ve a teminnak kha ka van ruat ṭhan tikah ka cel bak lo. Cu bak i ka ban hi ka van ti bak i ka lung chungah bia thinlung i bia rian ṭuanmi cu hi tluk a sualmi nangmah ruangah khan thir in cross ah khen chih ka si le ka kut kha hitin ka tuah le hi na kut hi na tuahmi hi nangmah sual ruangah khen chir ka si ti cu aw khakha bia chim kho le ka um le nazi pakhat hrawng ka um men la dah ka ti kha cu i bia ka van chim kho bai bia ka chimmi cu Bawipa ka ca nai lim bir cang ti kha ka chim ter ko khakha keimah tu mi si lo keimah tu mi si lo keimah hi tluk i a ral chiami ka ti ka um khomi kha keimah si lo ka chung rian ṭuanmi Thiang Thlarau ka si caah khan kan Khrihfabu nih hin Thiang Thlarau hi dawn hlah usih. Thiang Thlarau lunglawmhtertu Khrihfabu si usih. Tuchun ni ah sawm kan duhmi hna cu January thla i rawl thlacamnak kai tel ve tikah khan kan Khrihfabu hi tluk zanga hrawng a simi hi a caan ah cun minung pasarih hna kan si cu. Khrihfa ṭhang seh, zumnak lei ṭhang usih kan ti ahcun Bible nih kan timi kha cu a zungzal in thla cam u kan ti. A zungzal i a lawm u kan ti. Ziah thlacamnak ah cun kan tel kho lo. Thla cam u si, Bawipa sinah i lawm u si timi te kha caan sau lai caah khan khi te kha kan van chim khomi si law a ṭhami um ahcun kan Khrihfabu caah hin Bawipa nih thluachuah kan pe pe ko seh.